finn ena enn adezion popiler extraordiner otour nou meeting e dimoun inn tenir a vinn montre zot sipor o gouvernman. Nou tou finn tann bilan gouvernman e nou tou kone kot pei la ti ete an 2014 e kot nou finn arive an 2019. Mo mansionn zot selman kelke-zin. Dabor, reform tan atandi lor ledikasion. Liniversite gratwi, nouvo larout, metro, nouvo Lakour Siprem, nouvo stad, lalwa lor deklarasion bann avwar, konba asidi e san relas kont ladrog, devlopman nouvo sekter ek platform ekonomik ver bann lezot pei afrikin, saler minimal, negative income tax, konstriksion lakaz NHDC de minimum 50 met kare, kontrerman a bann bwat zalimet ki ti ena lontan. Rekonesans internasional ek nou viktwar lor nou souvrennte lor Chagos. Internet Rodrig Agalega, biento nouvo lopital ENT, nouvo lopital kanser, lalis la, li ale mem. Dan lespas biento 5 an ki ena sa bilan la, malgre le setback ki nou gagne kan nou pran pouvwar, kan nou finn bizin real vizit Terre Rouge Verdun, Ring Road, miray Bagatelle Dam, nou finn abat boukou travay. E nou not avek degou sa gro mansonz de Navin Ramgoolam, kan li vinn koz Air Mauritius. Manti ankor enn fwa. Ki riptir ki li pe koze? Li'nn res seki li ete. Tou dimoun kone. Air Mauritius, kontra pou bann nouvo Airbus signe an 2014, kan Misie Ramgoolam Premie Minis. E se sa ki'nn amar lame lipie Air Mauritius e inn amenn li dan konsekans kot li ete zordi. E la, se nou ki pe bizin pey lepo kase ankor enn fwa. Se seki li vinn rakonte lor Emirates, tousala, sa osi bogar. Me wi, Ramgoolam, li dir li avek enn fasilite dekonsertan, me parfwa li krwar dan so blef limem. E lafoul ki nou finn ena a Vacoas dan son ansam demontre klerman bann dimoun de toutes les circonscriptions, toutes les communautés confondues, inn vinn pou rekonet travay ki sa gouvernman la pe fer. An se ki konsern meeting du Parti Travayis, dabor, les mo dir enn mo dabor lor meeting du MMM. Bon, mo pa krwar enn meeting ti enn meeting, ti enn ti kongre a siel ouver ki zot finn fer. E an term de mesaz, si mo pa trouv gran zafer ki nou kapav comment, bon, alor nou pa pou perdi letan lor la, nou pas a meeting Travayis. An se ki konsern meeting Travayis, nou finn pran not bann proze ki Parti Travayis inn anonse pou nou pei. Mo tann gran, gran emision, pe fer gran, gran analiz. Rezime a kwa, finalman? Komision danket lor komision danket, li pou met komision danket partou. Ki li pe dir? Li pou rekiper kas kopin, kopinn. Politik de vanzans, menas. Alor ki ena? Enn laks mansonz, lot laks vanzans. E ki riptir ki li koze? Riptir de kwa? E biensir, avek so bann gran promes ki toultan linn fer, e depi, mo krwar bann Morisien inn abitie ar sa depi 2005. Me anou koz kelke zafer konkre. Kan Ramgoolam vinn koz lopital zeriatrik, lopital pou madam, lopital pou bann zanimo. Me se nou gouvernman fini fer lopital. Nou pe konstrir lopital kanser avek bann ekipman modern. Nou pe fer lopital dan Flacq, kot bann etidian pou kapav etidie, pou kapav fer premie lopital iniversiter ki pou ena dan Moris. Nouvo lopital ENT, bann kamarad, trouve, fini konstrir, pou al inogire biento. Lakoz sa, mo ti koumanse par dir bann kamarad, nou gagn linpresion sa bann dimoun la pa viv dan mem repiblik, ouswa somey kase apre kat bann ane, depi 2014, pa'nn kapav fer meeting, zordi kan vini an 2019, aster pe vinn trouv bann zafer ki nou fini fer. Ramgoolam pe vinn koz pas lalwa pou protez job bann madam. Me nou rapel Ramgoolam, se nou gouvernman ki'nn fer madam aret gagn kraze kan madam ti pe travay 1500 roupi. Se nou gouvernman, se Pravind Jugnauth. Se nou gouvernman ki'nn amenn saler minimal pou 120 000 travayer. E nou konn pozision Ramgoolam lor saler minimal. Ramgoolam inn dir ou, kan li vinn o pouvwar, si zame par malsans li vinn o pouvwar, li pou tir saler minimal.